Hajera, toratori górot aiyó, mammaye moóinga banaiyé. Cabac, añára aái fariyum né? Tuáñr mar moóinga bicí bála. Thík asé, beggún ekkú fúañti zai. Ó fuain, tuáñra bekkúnottú búk laiggé né ki? Ói, búk laiggé. E moóinga gín tazuk óibar moto. Endilla óiye dé gufon jiníc gánor zoriya. E hána banar kucól gán añárar femilír mazé guccí dara loite asé. Añára lamba cómoi dóri entezar goijjílam de gufon jiníc gánor babote cíkibálla. Tuáñra toiyar asó né gufon jiníc gán cíkibálla? Toiyar así. Accá, kissá gán eriya. Tuáñr barík nani tákito dé Arkanor ekkán cúndor farar mazé. Híyagguaye rañdá bará goráre fosón goittó. Híyagguaye kucíc goráre fosón goittó, forók forók kucól loiyóre hána banáre. Hér ekkán hána banaibár kucól accíl. Ziyán híyagguaye hámica kucíc goittó, híyan óilde moóinga. Eddinna híyagguattún azzu accíl dé, barík jiníc ókkol loiyóre moóinga banon. Gúmottu urónor baade híyagguaye moóinga banail. Ziyán híyagguaye azzu goijjíl. Híyagguaye moóinga gín bák zuk goijjíl, híyagguar ata facér maincór loiyóre. Tará moóinga gín fosón goijjíl. Híyagguaye aró manúic ókkol loi bák zuk goijjíl. Hítara yó fosón goijjíl. Ek cápta baade farilla ókkol bekkíne híyagguar mocúr moóinga loiyóre huáhui goijjíl. Híyagguaye moóinga raindíl ídolla, biyálla, iskulolla de zormodin ókkololla. Híyagguar moóingaye maincór mukót háñci ainné. Honíkka nozainníl gufon jiníc gán ki accíl. Mogor híyagguar moóinga bicí barík accíl. Meérbani gorí añáre hoó na, gufon jiníc gán ki? Accá, gufon jiníc gán kessú noó. Ki? Háñsa, ére honó gufon jiníc nái. Manúic ókkole moóinga gín barík goijjé dé. Tuáñr barík nanir azzu accíl dé bargúa maincólla hána banon. Híyagguaye moóinga hámica bák zuk goittó híyagguar ata facór maincór loiyóre. Híyanor zoriya moóinga gín bicí barík edde moza accíl dé. Añárar femiliye maldar maincóre ekku fúañti házir goré añárar hána loiyóre. Cabac! Añárar Ruáingga rosomot añárar maldar manúic zonor loiyóre hána bák zuk gorá bicí kimoti. Házara, aññí tuáñre ekká gorí baade cíkaiyum keéngorí moóinga bana de. Zeéñtte tuáñr háin aibó, héeñtte tuñí yó maldar manúic zon loi bák zuk goríyo. Ar añárar góror maincé kúciré sairó mikká gorí diya zari rakíbo. Añárar rañdá bará diyóre.